Kong it pi le pu, nu le pa, sanggam u le naute aw, Pasian kammal na na ngaihsak un. Korin masa lian 12 a neu 27 le 28 hong sim ning. Note in Khazih pawlpi na hi uh hi. Na vekun a nate na hi uh hi. Pasian in a masa belin sawltakte, a nihna thuhilhte, a thumna laihilhte, tua khit ciangin na lamdang a lak theite, tua khit ciangin cina damsak theite, huhte, pawlpi ukte, paunam tuam tampi a gen theite pawlpi sungah a koih zo hi. I simkhiat Pasian kammal i tankim ciat adingin Pasian in thupha hong hisak hen. Khazih pawlpi sungah Pasian in a kibang lo in ah mimal kim khat ciat tavuan hong pia hi. Tua tavuan hong piakna sungah i sepnate ah Pasian minthan nadingin ah i sepkhop diamdiam ding ahi hi. Tua bangin i sepkhop diamdiam le Khazih pawlpi khangin Khazih pawlpi minthang dinga Khazih pawlpi hong cidam ding hi. Tua ahih manin pawlpi sungah nang lianzaw, kei lianzaw cih bang hi lo a, panmun i omna tekah tavuan a lianzaw a puaten tavuan lianzaw ah, a neu a neiten a neu ah i sep ding khempeuh i sep dimdiam ding Pasian in hong deihna ahi hi. Tua ahih manin ah pawlpi sungah kalsuan diamdiamin a nungta dingin Topan thupha hong pia hen.